péina ñañeme'ẽjey ñandekuéra ko árape ñamohu'ãma hag̃ua un poquito ko tema de salud, ko tema de alimentación más que todo. Ñandejára ngo oiko peteĩ deseo iporãitereíva péicha omombe'u ñandéve el apóstol Juan ohaírõ guare la ikárta. Pe tercera de Juan, péva ndoguerekói oĩ peteĩ capítulo ndorekói ha kóva ko versículo 2-pe ko tercera de Juan-pe he'i péicha, Che pehẽnguekuéra ahayhúva, Tupãme añembo'e nderehe oho porãite hag̃ua ndéve opaite mba'épe ha neresãi hag̃ua oho porãháicha ndéve pende py'apýpe. Ñandejára oipota jareko peteĩ salud integral. Mba'e he'ise la integral? Ñanapytu'ũmi ñane korasõme, ñande retépe, espiritualmente, opaite mba'épe. Ha péva mba'éicha jahupytýta? Ñañomongetáma mba'éichapa ñañealimenta va'erã. Péro heta vése ikatu ojehu ndéve la chéve ojehu haguéicha. Nañaneñe'ẽrendúi rupi o ndajaikuaái rupi Ñandejára Ñe'ẽ ikatu jajavy. Chéngo tuichaiterei ajavy hetaiterei mba'e la hendapegua'ỹ ha'u va'ekue. Ha upeakue voieterei che rasy. Péro apraktika rire por kási cuarenta áño aipe'ave la so'o la ógagui. La so'o umi aja'útaramo la konsého he'i ñande ja'u pe so'o imorotĩ, osea pira ro'o, ryguasukuéra ro'o, si es posible kaséro aja. Péro iñimportánte ñande jareko en kuénta la mba'éichapa japrepararã la hi'upy. Ha pe apraktika rupi estos día roho che rogayguándi la che rembirekóndi ojapoka la examenkuéra. Ha interesante la doctor la he'íva oréve, jahechami, ha omaña he'i, ndéiko mboy año oiko karai? Ha'e chupe, chéngo ahupyty potaitéma sesenta háva chupe. Ha he'i che, anichéne che. Kóva ko nde resultado-ngo ha'ete ku 35 año veguánte la ne diagnóstico he'i. Ha'e, no puede ser. He'i che, chéngo areko la 35 años ha kóvango che mba'erõguáicha he'i. Chéngo ivaive la che pórte ndehegui he'i. Ha pépe ojekuaa hína che angirũ la ñande ñañotỹ va'ekue jakosecha. Pórke ñande pyetiterei mba'asy ñamoinge la ñande juru rupi. Ha entónse hi'ãnte arã ñañeha'ã jajekorrehi péva pe sentído. Ñandejárama niko ikatu ñanepytyvõ jajerure chupe la hi'ajúda ikatu hag̃uáicha jajapo pe ha'e oipotahaichaite. Nde ha chénteko ñaganáta, pórke a la lárga ou ñandéve la konsekuénsia pe ñande rekove vaikue. Entónse angirũ roanimase ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ esfuérso ñakonsumive pe frúta, verdúra, pe desayuno umívape ñanemandu'a ñakonsumi pe manduvi, ñakonsumi avati, mbokaja, umíva ñande ñanderesaipáma chugui. Ha umíva ñande ñañepyrũ japraktika jey mba'eichaite ñaneresañetevéta ha ñandereteveguivéta. Ñandejára che angirũta nde ruguasa ko árape ha tehasa porãite.